My Thieving Son Errol. Full Jamaican action movie. Starring Sister Petra, Ethic Boss, Josiah and Jeremiah. Boss Jeremiah! Boss Jeremiah! Boss Jeremiah! Yes, I'm coming. Why yuh nuh hurry up, man? Di pickney dem waan go a school, yuh know. Boss Jeremiah! I said I'm coming. Sure. Yuh cyaan bother, yuh know. Lord have mercy, a wah him coulda do so long? Wi nuh have time fi waste, yuh know. Why yuh calling out mi name like dat, man? Sir, dem because a long time mi deh call yuh. What is it now? Tell mi now, what is it? Good morning, sir. Good morning. Wah happen, a long time mi nuh see yuh, no? Well, I'm here, I'm here. How is your wife? She's okay also. So yuh cyaan give mi some a di breakfast? True, a long time mi nuh come up yah, man. What yuh want, Petra? Tell mi something. Errol nuh come up yah dis morning? Yes, Errol just leave a while ago. So him get di money? Because a money mi want fi send di kids dem go school, yuh know. So Errol nuh reach up yet? No, Errol nuh reach up. That's di reason why mi come, because it late yah now. Yuh see dat bwoy, man? So, Boss Jeremiah. $1,000 here. Thank you, sir. Thank you. Yuh know seh mi plan mi and di kids dem fi come up yah come look fi yuh and yuh wife. Every day is di same thing yuh seh, and all now yuh cyaan ketch here wid dem. Yuh lock dem away. No, man, a nuh lock mi lock dem away, man. It's just dat because dem haffi do dem school work, yuh know. Yes, but yuh still have to find time so dem come meet dem grandfather and dem grandmother. A dat mi a seh too. But yuh look so nice. Mi love yuh shirt, though. Thank you, thank you. Yuh really look good. So yuh can give Errol dat deh one deh? A everything mi a go tek up and give Errol? No. Eh? No, man, a nuh dat mi mean. Him come fi money dis morning, now yuh get money. So everything mi a go tek up and give? Lord have mercy, yuh nuh haffi deh galang so. I hope yuh nuh bother tell him seh yuh give mi dis a money neither, yuh know. Sure. So yuh nuh get so upset pon mi so fah? A wah mi do yuh? So Errol leave from morning and him nuh reach up a yard yet? No, mi nuh know weh him stop. Maybe him all buck up and two a him friend and him stop and deh yap him big, big old mouth. And go up and nuh gambling and gamble di pickney dem lunch money. Gamble wah? Gamble wah? Yuh want mi tear him up? After him could lose a screw. Him mad. Listen mi, mi nuh play, yuh know. Oh, when it come on to di kids and dem school, mi nuh play around. Hold on deh, mi phone vibrating. Hold on. Yuh phone vibrating? I wonder who deh call yuh deh now. Hello? How yuh mean by if mi nuh leave out yet? After yuh never call mi and tell mi seh yuh come. So now di taxi supposed to bring yuh come a di gate. Mi wife, I'm not that young again fi come inna bush come meet yuh, yuh know. Wah yuh mean by yuh come and yuh inna bush, how long a wait pon mi? Wait pon mi fi what? Why yuh never just pay a money and come a yuh gate? Yuh have mi a go come inna bush now come meet yuh. I don't like dem something yah, man. Cho. Boss Jeremiah, wah, who inna bush now deh want yuh come meet dem? No, mi wife come from foreign and want mi come inna bush now fi come meet her. So after mi never know seh she did gone weh? She tell mi seh nuh tell nobody seh she a leave because all unu do a come yah fi crave. Now mi haffi go, now mi haffi go way over inna bush now go judge. If yuh can't help mi pull this So Boss Jeremiah, tell mi something. So why she come and haffi inna bush? I don't know why. But mi nuh know if nobody deh come from foreign, sir, and walk inna bush. Now mi haffi go tek miself go inna bush now go meet her. If a mi like yuh, mi woulda lef her inna di bush because number one, everybody deh mek sure taxi drop dem inna dem yard. So mi nuh know wah wrong wid she. A true mi can't tek di bag a contention, yuh know. A true mi can't tek it, yuh know. If a mi like yuh, mi nuh go nowhere. Mek yuh woman tan weh him deh. Mi haffi go way inna bush now go meet dis woman yah. But look here, mi never know seh a so fi yuh wife stay bad. Yuh mek sure yuh nuh tell nobody seh she come, yuh know. Because she gi mi strict rules seh nobody nuh fi know. But look here, after mi not even know seh she deh a foreign. Well, yuh know now. So why she a keep dat as a secret? A same same do him carry di grandpickney dem up a dem own CR. Mi go meet her before she get mad pon mi. Take it easy. What a woman worthless. A wah she a hide fah? A who want anything from she anyhow? Dis man want mi lose mi testimony after mi dis come, yuh know. Mi seh mi tell di man seh just come and wait a di spot weh mi and him used to meet up when wi young. Eh? Nobody nuh walk yah so no more. Look how di place lonely. Eh? And dis man have mi inna di bush deh a deh wait how long and him nuh ketch yah yet. Imagine a gi di man a simple instruction and him cannot follow it. My God, tell mi now what is wrong wid dis man. Mi tell him seh mi nuh want di neighbour dem know seh mi never deh deh. Eh? And now mi come back, mi nuh want di neighbour dem know seh mi come. Dis is a likkle shortcut weh can drop mi at di back a mi yard. Eh? And dis man doh inna argument wid mi. Man get it chop. Tell mi now. So it doh come like a seh mi come yah wid problem. Mi come yah wid problem fi inna problem wid him. Eh? Him try mi case and come in because mi nuh want no animal tek mi weh. And mi nuh want nobody come thief out mi likkle documents and di two likkle chump change weh mi carry back. Dis man getting on top a mi last nerve, yuh know. Him want come tell mi weh mi fi do and weh mi nuh fi do. So wah happen if mi want walk through di bush fi go a mi own yard? What is wrong wid dat? Yuh nuh haffi inna no argument wid mi. Look how long mi come. Eh? And siddung yah deh wait and now mi cyaan see him deh come. Mi wife! Mi wife! Yes, Jeremiah! A which side deh deh, man? Mi down in at di bottom part. Cho, I cyaan tek dis no longer, yuh know. Why yuh never just hire a taxi man and mek him drop yuh? Mi alone inna dis. Cho! Listen to me, Jeremiah, please, in the name of the Lord, just come and take me out of the bush. So wah yuh a do right yah so now? Tell mi. Waiting on you, of course. Cho! Waiting on you. Yuh know seh dem ting yah is cheapness? It's cheapness, yuh know. Cheapness. What you talking about, honey? Cho. Look, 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 look pon dis. Dis dem ting yah a big disgrace, yuh know, mi wife. A big disgrace dem ting yah. What? You're going to fall down? You're going to kill yourself? What you mean by it's disgrace? Yuh know seh mi foot nuh so good, and yuh have mi a walk up and down pon dem heap a rock stone yah sitten over hills and valley just fi yuh tek a taxi come up a yard? I don't want any taxi to go up there because I said I don't want the neighbor know that I wasn't there. So what if dem know, honey? That is nothing. Yes, it is something to me. The reason why I don't want dem to know because every minute dem come, dem go and beg a likkle this and a likkle that until nothing nuh left a yuh yard. From dem see yuh, dem going to beg, so it don't mek no difference. Yuh have mi a drag mi all over di place, yuh know. Yuh know dat mi foot nuh good. Look pon dem big old luggage yah. How mi a go manage fi drag dem cross dem hills and valley yah? Eh? I don't care how you want drag it, all I know you're going to drag it. But yuh tek so far, why yuh never just continue di journey? It's not me drag it, bring it there. It's the taxi man and the two likkle shilling mi have, mi haffi tek it give to him. 'Cause him deh ask mi why mi haffi walk through di bush. Yuh see wah mi a try fi tell yuh? Yuh nuh use yuh head, yuh know, mi wife. Di two likkle shilling weh yuh give dat man, him coulda come right a yuh gate or come inna yuh house wid it. Now yuh have mi haffi go haul and pull luggage inna mi old stage. Yuh think seh dat I am young? I know you're not young, Jeremiah. The reason why I let the man do it is just because as dem see one likkle vehicle come inna di village, dem want fi know is who and what, why dem coming there. Sure. Oh Lord, honey, be careful, man. You drop. Wah yuh have inna dis a suitcase yah? I bring stuff for myself and you. Oh, and that is what is in it. Mighty God of Daniel. You want me to help you up with it? Mi wife, help mi up. Yuh nuh see seh a dung di suitcase a help mi. Come up here and let us pull it back up here. So mi nuh know where you're dragging. You're going to mash up mi things dem. You're going to mash up mi things dem. Yuh see all a dem, yuh see all a dem blastedness yah, yuh know, inna bush? Why you swearing? Yuh see all a dem sitten yah? Old man like mi cyaan even lift up. Mind yuh mash up mi things dem in there, yuh know. Mind yuh mash up mi things dem. Yuh think is quatty mi pay fi dem? I don't care how much dem fi mash up in there. Honey, Lord, if you know that you're coming over here to in a problem with me, why you come? Why you come? Sure. Huh? Look, calm down. Look how di suitcase heavy. Honey, just and give mi a little chups, yuh come deh inna argument wid mi. I don't have any time fi dat right now. Yuh get mi upset, man. Honey, yuh don't see mi fi whole a 6 months. I don't care about dat. Go, see if yuh can help mi put it pon mi head. Oh, Lord. Honey, just calm down, man. Because yuh know dat yuh don't want to get mi out in dis bush, yuh know. I said, come on. Yuh don't want mi shake yuh in dis bush, yuh know. All right. Yuh cyaan seh mi never warn yuh. Yuh hear mi? Is so yuh gwaan set down deh so? Sure. A one ting mi haffi tell yuh, if any drop deh drop, nuh drop di suitcase, because mi have whole heap a valuable tings in there, yuh hear mi? Tek yuh time, tek yuh time. Wait, wait, mek mi catch miself properly, honey. Honey, yuh cannot put di front part, yuh stupid! Yuh stupid! It catch, it go on yuh head properly? It all right, it all right now. Fix up yuh foot, honey. Put yuh foot, put yuh foot good. Come, hold on, let mi help yuh up. All right, I go and hold up yuh suitcase and yuh put up yuh foot. Put up dat foot deh weh down deh so deh. Fix it properly. Yuh all right? I have it, I have it. Yuh hold it properly? Yuh got di suitcase now. All right. Yuh see what I tell yuh? Jesus, peace. Yuh see what I tell yuh? Jeremiah, yuh gwaan kill yuhself in di bush? Sure. Hold up yuhself, man. It look like yuh never did a eat when mi never deh yah. All mi foot yuh mek crepe up yah so now. Hush, baby, and den see one stick deh gwaan jam yuh inna yuh foot. Fix dat foot deh, di left foot. Lord have mercy, Jeremiah. Yuh cyaan stand up good. Fix di left foot, catch it good, man. All right, yuh hold it? I hold it. Gi mi mi stick. Di stick gone down a gully and I have to tell, wait. I have to mek sure yuh all right first before I, oh Lord. Yuh see weh yuh cause yah now? Honey, it's because yuh miserable while dat happen. Sure. Oh. Oh Lord. If yuh did just mek di taxi man come, I wouldn't have to go through all a dis and tag a night. Look, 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 look. Listen mi. If yuh waan galang lef mi, galang lef mi. Mi cyaan tek di night. Yuh too miserable, man. Yuh too miserable. Tek yuh time. All mi foot dem weak. Hush, baby. Sure. Just hold on pon di suitcase. Yuh waan mi carry di stick fi yuh? So if yuh carry di stick, how mi a go balance miself? Oh, Jesus. A so it go, honey. Oh, Lord, yuh know seh fi mi and yuh life behave like seh mi young. Look. All right, nuh bother wid di argument, honey. Just tek yuh time and hold di suitcase very strong. Sure. Hold it strong. Nuh bother wid di quarrel, quarrel. Catch yuh foot deh so. Catch yuh foot. Catch. Yes. Very good. Yuh pass dat big stone deh weh mi kinda afraid for. All mi back start to hot mi yah now. All right, nuh mind. When yuh go home, I will rub yuh down. Nuh worry yuhself. All mi back start to hot mi yah now. Stop di quarreling nuh, man. Yuh gwaan mek people hear wi mouth inna di bush. Yuh nuh hear mi seh mi nuh waan nobody know dat mi coming from foreign. Mi wife, I think yuh should call Errol, yuh know. Call Errol what? I hope yuh don't open yuh mouth and tell Errol dat I wasn't here, yuh know. I think yuh should call Errol because I don't think I can manage fi go no further wid dis ting yah, yuh know. Why am I going to tell Errol if I said I don't want Errol to know that I was abroad? Because unu beg mi every red cent weh mi get up deh. Yuh see dem ting yah weh man haffi go through? Yuh see it? A mi haffi a carry all a di heavy load and yuh a cuss. Yuh not even seh mek yuh hold di back a di suitcase so di likkle weight come offa mi back. If yuh deh drop, I will catch it. Jeremiah, just calm down yuhself and yuh will carry di load better. Di time yuh deh argue, dat gwaan mek it heavier. Yuh hear mi? Yuh too miserable, Jeremiah. Sure. Tek it easy, honey. Tek it easy. Just catch di foot dem properly, yuh hear? All right, let mi ease yuh up. Oh, Lord. Hush, hush, baby. Nuh worry yuhself. Honey, I cyaan go no further. Yuh can manage, man. Help mi down. Help mi down wid it. Tek it down. Help mi down. It hard fi go back up, honey. Lord have mercy. Mind yuh mek it dirty up mi hat, yuh hear? Be careful which side yuh putting it down. Yuh don't. What is wrong with you? Yuh going to mash up di tings dem in there? Mi wife, mi back, man. I cyaan go no further, man. I cyaan go no further wid it. Honey, honey, all right, all right. Nuh worry yuhself. I cannot tek out anything out of it in di bush. So di two a wi haffi tek wi time and drag it and carry it home. Yuh hear, baby? Yuh hear mi? I love yuh, yuh see. I miss yuh, yuh see, baby. All right, nuh bother cry, baby. Mi baby. But it hard on him. Oh, gosh, honey, nuh cry. Yuh see wah mi have in there is fi mi and yuh nuh cry. Yuh gwaan love dem, yuh hear? Mi tired a dem something yah, man. All right, today is the last. Next time when mi come in, mi taking a night flight. Yuh hear, baby? Mi not talking about the night or the day flight. Is what, baby? A charter taxi fi come, man. Lord have mercy, honey. I understand. Yuh cyaan deh mek so much noise inna di bush because wi nuh know if lion and tiger wi nyam wi up. Yuh hear? And mi nuh want nothing do yuh. No lion and no tiger nuh deh a Jamaica. All right. Hold one side a di suitcase, man. All right, tek time, honey. Mi cyaan manage it. Sure. Mi cannot, what? I cannot manage it. You have to help it up back on your head. Come. You going to put it back on your head? Yes, come. All right, hold on. Hold on. Because mi nuh want yuh break up anything in there. Yuh worrying about break up? A mi back yuh fi a worry about, mi back nuh break. All right, because mi know seh mi can fix yuh back. Yuh nuh worry yuhself. Mi got yuh back, mi got yuh back, mi got yuh back. That's it, baby. All right, tek it easy, honey. Tek it easy. All dem high place yah mi haffi a go climb up. Catch yuh foot good, catch. Help mi ease up. Sure. Yuh catch? Sure. Yuh catch yuhself? All right, honey, tek it easy. I don't know which foreigner a come and a tek back bush fi mek people nuh see dem. Mi and my wife nah far a go, yuh know. Let mi call Errol and tell Errol wah really a gwaan. Yes, Errol? Yuh know dat yuh mother just come? Errol, I cyaan know wah she bring. I cannot know wah she bring because mi and her just kick off over di bush, yuh know. Yes, mi and her just kick off. Yuh mean fi tell mi seh yuh mother come from foreign and she a come a tell mi bout seh she not coming inna no taxi come up. She want mi fi meet her over bush. Right? Which part yuh ever hear a foreigner a come down and a tek inna bush? Suppose yuh ever see how mi haffi a haul heavy suitcase inna bush. Yes, a inna bush. Talk bout seh she nuh want nobody see her a come fi come a yard, come beg her dis and beg her dat. Eh? Tell mi if dis woman yah nuh gone cuckoo. Wonder if a di ice just start a melt inna her head. Eh? Errol, if yuh ever hear how she disgrace yuh over bush, seh she don't want yuh come her yard and all type a something. Mi son, mighty God of Daniel, I don't know wah mi a go do wid dis a woman yah, yuh know. Yes, all her family member dem she disgrace, seh she don't want dem know seh she come because she nah give dem no soap. All type a ting she a cuss over inna di bush, yuh know, Errol. All di duppy dem inna di bush must gree fi hear dat woman over deh, yuh know. Mighty God of Daniel, I don't know what happen to yuh mother, Errol. Bwoy, Errol, I don't know if yuh fi come or if yuh fi nuh come. I cyaan tell yuh wah fi do, but mi a beg yuh fi mek peace reign. Don't come over here now. Wait till inna di evening yuh come, because it did a look like seh mi and yuh a gossip seh she a come. Yuh understand? And fi mek mi and her have a peaceful life. Come later on, bout inna di 7 o'clock inna di night when time everything calm down and di likkle snow weh she come yah wid inna her head melt out. Right? Probably dem time deh she will come to her senses. Yes. Yes. And, Errol, I think she will bring something fi yuh. As bad as she be, mi know seh she a go bring a sitten. Even one toothpaste yuh can get. Errol. Errol, listen mi. Nuh come talk bout money, because yuh know dat woman hide money like, I don't know wah fi seh. Yuh know seh yuh cyaan get not even a dollar out her hand now. Wait until everything cool down. And mi and yuh shouldn't even a talk. She inna di bedroom. Yuh nuh know weh she a tek out and a pack, because yuh know seh she a hide everything, yuh know. I don't know weh she in deh a do. So mi haffi go in deh shortly, because mi nuh want she hear mi and yuh pon di phone, yuh know, and then she come disgrace mi again, yuh know. Because mi nuh know how mi nuh have heart failure over di bush fi di some breed a sitten weh dis a woman yah a chat. Yes. Bwoy, Errol, just pray mi up in prayer. Right? Pray mi up in prayer fi mi have strength, because mi nuh think mi can manage dis no longer. Alright, alright, Errol. Mek mi go check and see wah she a gwaan wid. Yes, yes, mi bwoy. See yuh soon. But mi a tell Errol, remember, yuh know, don't come now. Don't come now. Yes, bout 8 o'clock in di night yuh come when everything simmer down. Right? Alright, alright, mi bwoy. Mighty God of Daniel, mek mi go and see wah dis woman yah really up to, yuh know. Look how Jeremiah keeping di place. My God, him know dat mi coming, him couldn't fix up di place, man. Him know mi nuh like when di place untidy, yuh know. Mi just come and mi haffi start quarrel already. Him know exactly wah mi like, yuh know. Mi like mi place spick and spank. A so mi want it on. By di way, why him never put on di pretty, pretty sheet fi match di curtain? But anyway, yuh know what? Let mi hurry up and tek out di money outta di suitcase before him come in yah. Don't want him to know dat I bring any money come. Oh, Jesus! Is what mi pack inna dis yah? Oh, Lord. Ah, Lord. Oh, oh, Lord have mercy. It could most mi damage mi back. Why? But I have to hurry up anyhow. Don't want him come in yah come see dat I bring back a likkle change fi mi spend. Weh mi did put dat money now? Watch yah, all these trying to pull out. Lord, di cologne strong in di bag. Where is dat money? Where I put it? Oh Lord, money, where are you? Oh, here it is. It's not a lot, so I don't want him to know dat I have it. Come tell mi how fi spend mi own money. Let mi hide it under my pillow, 'cause mi know him nah go underneath it. Oh, let mi rest miself. Look at these nice stuff I bring for my husband. Okay. Honey? Yes, baby? I can see you already sort out. Yes, I don't bring a lot of stuff, you know, but you want to sit down? I also see that you calm down now. Oh, yes, I'm at home, so why I'm going to miserable up myself? I'm not going to do. I bring a few things for you. You see, I bring this matching, this is a pants for you. And I bring a matching skirt for me. It kinda a little bit tight, but I see it and I like it for both of us. And the same pants for you. You like it? Honey, I don't wear dem type of pants yah, you know. We son can get it. Which son? Which son? This is a sweatsuit pants, honey. Yes, honey, and because I want you to look young, that's the reason why I bring it. And listen to me. If I bring something for you, don't tell me anything about our son. This is a young boy fashion thing, honey. I am not into this. Yes, it is a young boy fashion, and because that's how I want you to dress, I don't want you to dress as if you're old. Look how you dress sweet and sexy. And this shirt for you as well. I bring this for you, you know. You see? Expensive cologne. Only VIP use that. And guess me what? I bring this for Pastor Rose. Pastor Rose? Yes, I bring a computer for him. He wanted a laptop and I Honey, you have to give Pastor Rose something and Pastor Rose collecting offering and think can buy a laptop. You know how much laptop Pastor Rose coulda have, honey? Where you get that from? Where? Eh? Even if he have a million or a trillion, I said I bring this for Pastor Rose. So what about Errol? I think Errol should get this, you know, honey. Come on, man, be reasonable, man. Pastor Rose collecting how much money a Sunday daytime and you come tell me you're buying laptop for Pastor Rose? Lord, huh? Honey. And nothing fi we son? You know how mi come buy this laptop for Pastor Rose? You're talking, you're arguing with me, tell me about man want, and that's final. And I said mi nah give di bwoy nothing. Mi don't carry anything fi. And if yuh don't want what I bring, honey, just tell mi, because I don't want what yuh bring. I'm telling yuh. It sound like yuh ungrateful. I'm not ungrateful, but Pastor Ross can buy what him want. Honey, why are you saying that about our pastor? Don't do that. Honey, be reasonable, man. Listen mi. Honey, Pastor Rose have how much office and how much sitten and how much car and how much sitten. And yuh mean fi tell mi seh yuh a pack up more pon more when just a go just throw down dat inna yuh house and even look back pon it? And wi poor son deh deh and nah have nothing. Who tell yuh son to be poor? Wi send him to a good school, so it's not our fault. Anyway, come like this a chain a so heavy round mi neck. But anyway, this a nuh your type of thing, honey. Give wi son this then now. Yuh knock yuh head. Yuh lose a screw. Look at di big old chain weh yuh a wear as a old woman. Give wi son this, man. Lord have mercy, Jeremiah, don't come in di house good, yuh know. It start, yuh want mi and yuh start it. Wi not starting. Don't mek wi start di clash, yuh know. Honey, because yuh nah go win. Starting anything, honey. This I must give to our son. But this a nuh old woman sitten, honey. Yes, well, listen mi. Look how di chain big. Yuh think a dancehall yuh going? Give wi son this or and di laptop. I can see yuh lose a screw, but that's okay. Listen to mi. Yuh don't see that this is real gold? Yuh nuh see that this is real gold? So what yuh saying? Wi son nuh valuable fi get real gold? I don't say, but that's when he works for it, all right? This is my chain that I want to wear to church when I'm going to. Yuh don't see how everybody dress in posh now to church? I don't know why yuh come back. I don't know why yuh come back, to tell yuh di honest truth, because yuh come and grieving mi spirit. Honey, I didn't come for that. And cheer up, my brother. Cheer up, my brother. That's totally crap what you're talking. And if I am giving you something, just be grateful, no? Yuh think seh people go a foreign fi go work off demself inna snow fi unu come and dem come tell dem what unu want from what unu don't want? Don't get mi dirty, yuh know, Jeremiah. Don't get mi dirty. Anyway, I want to see yuh when yuh get dirty. I want to see when yuh get dirty. So mi and yuh can roll in here. Anyway, I bring Irish Spring and Dove, and I bring this expensive because I see that you have a little rash. So, Lord, the stuff, they are so strong in the suitcase. Take this, 'cause I know it's the first you ever use it anyhow. It's very expensive. It's for the rash on your skin. Why you looking at me like that? And you see how these things are, from you look on them, you don't have to ask if they're very expensive, right? I don't care about expensive. You're only behaving like that, honey. You see how much body spray I bring? I don't care about. So these shoes yah now, a who fa shoes this? How you mean is who fa? I'm asking you. It's for my prize bull. And that is you. Honey, I don't want this. Errol can get this. This is young boy fashion. You mad? Young boy fashion that, honey. Oh, look. You mad? You know how much for one of these shoes? By the way, can you tell me what's the name of the shoes? It's kickers, honey. I don't wear that. You see, you can't even call the name. That is young boy sin thing. What? Give Errol that. And listen to me. If it's me fi mek him wear kickers, it a kick off him toe. But honey, listen mi. Unless yuh a go sell it, because I don't want it. You know what? I don't want it, honey. I can't manage you anymore. Because how much something yuh a take out of di suitcase and yuh a tell mi seh none a dem thing yah weh yuh a take out a nuh fi mi son? You know what? Instead of me arguing with you, what you say you don't want them? I bring shorts and all. I don't want anything from Errol. You don't want this VIP cologne? I don't want it. From Errol can't get anything out of this suitcase. It don't make any sense. That's fine now. You already said what you said. It don't make any sense. It is okay, honey. It is okay. I don't know weh yuh come back here for. Well, I am already here. Yuh know when yuh nuh deh yah, mi and mi son having fun and we can chat and laugh. And now yuh come, yuh come here fi stir up mi anger inna mi. Eh? All right, all right. If I am stirring up your anger because of what I bring in this suitcase, I will just leave them in there. I hope you don't tell our son that I am here. Yuh coulda deal. You hear me? Yuh coulda deal. Him haffi get something out of that, and that laptop a him a get it. Yuh coulda deal in here. It nah come out go to no Pastor Rose. A wi son a get it. And mi a go show yuh seh mi a di man inna dis house yah. Of course you is the man in here, but you nuh the man fi weh mi carry from foreign. You hear weh mi seh? You is not the man fi my suitcase. Mi is the woman fi my suitcase, and you are the man man inna di house. Simple as that. Help mi tek this off di bed because it nearly kill mi when I was putting it on di bed. If it kill yuh, mi not helping yuh tek off nothing. All yuh do when it kill yuh, mi tek out weh Errol fi get. Yuh know that yuh a di one a di bad sheep father? But from I look at yuh, I know that. Yuh a di bad sheep mother too. Because yuh go over foreign and yuh nuh bring nothing fi wi son. Eh? Honey, I cannot take the noise in mi head. I am going to have a sleep. And make sure, make sure yuh don't tell our son that I am here. Because mi don't want hear him voice today, yuh hear mi? I am tired, just coming off of the plane, and I need to get my beauty rest. Go and look after something for me to eat. Oh, boy, in Jamaica it is so hot. Honey, where are you going so soon? You're not putting me to bed? Mi even know warm to dat deh woman deh so my time, yuh know. How she fi be my mother and a come a tell mi seh mi cyaan come down a yard? A wah kinda style dat? Yuh own a mother come from foreign and yuh cyaan go look fi har? Yo, mi nuh even know weh Papa him really a tell mi seh, yuh know. So my time dem, mi shoulda just all disown har, yuh know, because she disown mi already, yuh know. Cyaan bother wid dem type a ting deh, yuh know. Yo. Errol! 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 Honey, mi nuh inna no bag a talking mood right now, yuh know. Wah happen to yuh? Mi see yuh a look inna space and a chat to yuhself. Yuh a mad? Papa just call mi and tell mi seh Mama come and mi cyaan come down deh because she a gwaan some way a talk bout seh she a tell him seh mi nuh fi come down deh and him nuh fi tell mi seh she come. Wah kinda style dat and a yuh own a mother? And him nuh know if she carry nothing fi mi, cause mi ask him seh weh she carry inna him suitcase. Him cyaan tell mi cause him nuh know. Wah kinda life dat Mama she a live? Well, listen to mi. Mi forgot fi tell yuh from when. Seh mi hear yuh father over di phone, because mi go down deh deh look fi yuh, yuh know. And mi hear yuh father get one phone call same time. And mi hear yuh father seh something bout bush and come inna bush, and yuh father get so upset. So who come inna bush? So mi nuh done talk di story. So when yuh father come over di phone, mi seh to him seh, mi nah eavesdrop, but a who deh talk to yuh bout inna bush and something? Him tell mi seh a yuh mother. Yuh mother come and inna bush. So mi seh, come and inna bush. After mi never hear of no foreigner come and inna bush. And mi seh, moreover, wi never know seh she go weh. Him seh, yeah, she go weh from when. And she nuh want nobody know. And my father put sick and she have him inna bush. And go see him a train wid old big old dirty suitcase. Cause mi know seh a some Elba sitten. Cause when she go weh, she creep everything weh she can catch, yuh know. Lord have mercy. Den nuh because she know seh unu need it, man, and di grandchildren dem want it. Need wah? Wi nah get nothing outta dat. Dat woman deh kumoojin, everything weh she get, she a go lock and key dem. My God, man. Dat if she nuh lock and key dem already. Yuh nuh know my mother, yuh know, my mother gluttonous, yuh know. Jesus peace, yuh hear seh dat bout di lady? So wah mi fi pretty up? A di truth. Everything she dig fi herself. When mi a likkle pickney a grow up, all when time she share out food, yuh know wah my mother used to do? Wah? Put whole heap a meat under di bottom and throw rice pon it and put meat again. And give some likkle bit and a used to show wi a talk bout seh, "Look yah, a one piece a meat mi get." Jesus peace. And mi always watch when she dig up di rice and tek up di rest a meat dem. Yeah. Lord Jesus, it look like fi yuh mother terrible bad, yuh know. But she never really show dat side deh to wi at all. Mi never really see dat side deh pon her. Because she a pretend and a put on so, so, so. Lord Jesus, alright, nuh bother do her so bad. But anyway, mi worried about yuh father because yuh father can hardly walk, so him a go manage through di bush. And yuh seh a big old suitcase and something. Him fi get it too because him need fi stand up as a man and tell her seh she must get taxi come a di yard. And if she nuh waan get no taxi, mek she tan inna bush and mek dem rob her den. If a so be di case. No, nuh talk dem something deh. A yuh mother, yuh know. Mi nuh care. A still yuh mother. I don't care. My God. She wicked. And mi nah go pretend when somebody wicked, identify it. Nuh pretty up nothing. She wicked. Mi nuh seh no, but Lord, yuh just extra wid it. But alright, yuh know seh a so yuh mother stay, so nuh bother pay her no mind, nuh carry her and bring her come. Alright. Anyway, mi have something fi seh to yuh, yuh know. Yuh know seh when yuh never deh deh, and mi hear seh yuh mother come, mi write one likkle list, yuh know, a some things weh mi deh seh mi and yuh coulda go do. Cause yuh see seh nothing nuh inna di yard and di likkle kids dem, dem hungry and something. And mi know yuh mother bring all one tin a milk and dem something. So mi deh seh, if wi coulda go up deh get one milk, wi coulda get roll-on, cause di roll-on done, yuh seh nothing nuh inna roll-on. And mi deh seh, maybe she carry lotion, we coulda get lotion, cologne, and then likkle something deh. So yuh write this a long old list yah sitten. Underpants. How yuh a go get dem deh if she nuh want mi up a di yard? How yuh a go get dem sitten deh? Well, mi never did know seh she nuh want yuh up deh, but anyway, di plan weh mi did have for a long time, mi seh in case if yuh nuh want go, mi seh mek we go up deh go thief. Weh yuh think? But mi a seh inna night when dem a sleep. Eh? Mi even know if mi fi do all dem ting deh, yuh know. So why she get up and see mi? Mi nuh think seh she don't see yuh. Mi have a likkle plan. Mi a seh yuh have whole heap a woodie, nuh true? Yeah. Yuh have whole heap a woodie, then we nuh woodie and put on di woodie pon we head and put on di mask. Yuh know, yuh have, weh yuh call it, kerchief, and we tie round we face and we talk different. And we go up deh go tek a few things. We nah go tek everything, yuh know. Everything we fi tek. Weh yuh mean by we nah tek it? Everything. All if it can move di house, we move it too. Well. Because she gluttonous. All di bed weh she a sleep on, if we can tek it out and mek she put her a ground, and mek she nuh, if she nuh get up, we tek di bed too. Mi tired a her now, man. Why? Yuh sound angry though. But anyway, mi like di sound a dat. Because everything, we nah lef nothing. When time she get up, nothing nuh, all di suitcase, if we can tek it up, we tek it up and carry it out. Well, we'll see about dat when we go up deh. She too gluttonous, man. And a dat mek mi blood always a boil fi her. And mi nuh like dat bout her, because if she have things up deh and we nuh have nothing, why she nuh give we? She don't seh we don't come up deh come creep this and creep dat and something. Then she, mi nuh like dem something deh. Di woman nuh give we nothing at all. When she go a foreign, she pack up big bag, she creep everything from foreign. Listen mi, she nuh lef out nothing when she go a foreign. She try fi pack every likkle single thing she can get. Whether new or old, she nuh lef nothing when she go a foreign. And if she fi come and give one sweetie, God woulda bless her. What? Yuh nuh see last time when she go, when di pickney dem, not even one sock she nuh give dem. But mi did a seh maybe dem, she nuh get nothing over deh, so dat's di reason why she never give dem nothing. Yuh don't know my mother, yuh know, man. Mi know her like my hand back, yuh know. Alright, calm down yuhself. Calm down yuhself. But dem deh a nuh good ways still, yuh know. But yuh haffi remember seh a still yuh mother. Yuh understand weh mi a seh? But I think what we think Mi disown her. Nuh bother come talk bout mother. Mi disown her, 'cause she disown mi. Yuh sure seh she disown yuh? What yuh mean? Mi nuh think so, so she a tell my father seh mi nuh fi come down deh and him nuh fi tell mi seh she come and learn something. What kinda thing dat? Yuh nuh suppose to excited when yuh mother come from foreign fi mek sure seh yuh deh deh her foot and mek she alright, ask her how her trip and everything. And she a shut mi out. Yes, but mi feel seh maybe because she tired or something. So yuh still nuh haffi deh behave like dat and get so ignorant about everything. A better my father did a travel, 'cause mi did a get anything weh mi want. 'Cause dat di man deh look out fi mi. Eh? Oh. And yuh know seh as mi go up deh today, him give mi $1,000. Him seh di last $1,000 give yuh di world. But yuh see my mother, she all fi herself. Oh, Jesus. Yuh see mi? Mek we go down a yard, go creep everything weh we can tek. So weh yuh know? Everything we a go creep. We nah lef nothing inna yuh house. Alright, mek we go look bout di clothes and something, because it too early now, so we haffi wait till when it kinda get dark and we know seh dem a sleep. So yuh have key fi go inna di house? What yuh mean? Mi cut key di last time Daddy lef mi a di yard, but yuh nuh easy. You are really my man. Come mek we go get weself inna order, yuh know. 'Cause nothing mi nah lef fi her. Honey? Honey? Why fi yuh a bother mi for, man? Mi nuh just leave from which part yuh deh? Yes, honey, but I'm just asking you if you could just take up the suitcase and bring it in the living room for me, please. Honey, mi nuh inna dat, yuh know, because see rain deh a come, mi waan go set di bath pan. Lord have mercy, I hope it don't fall hard, yuh know, because if it fall hard, it gwaan wet up di stuff dem. And I don't want that to happen. I'm going to call the man this week for him to fix the zinc for us. You hear, baby? Right, boy. All right, just take that up, please. I don't want you to trip over it. Put it in the living room and come here. I want to talk to you. Mi baby, why your face still look like that? What is wrong with you? All right? What happened? What do you mean by what happened? Yuh hear like di rain coming down heavy and heavier now. Cho. Lord, please don't let it fall hard, because you don't know what will happen to us. And yuh see if we deh over bush one more minute, yuh see how mi da wet up wid dat big old heavy suitcase? All right. Jeremiah, nuh bother wid dat now. The point is we are at home now. And you don't have to be carrying the same burden from over the bush coming in the bedroom. You can relax yourself. Honey, mi have yuh up, man. Cho, relax yourself, man. Calm down. But yuh coulda Coulda well and call di taxi man mek him bring yuh come up. Look, yuh know seh mi foot nuh so hungry and yuh have mi a strain wid big old suitcase pon mi neck. I am sorry. I am sorry. Honey, just All mi foot crape up when mi slide. When I wake up tomorrow, I look on it. Just come in the bed and let us talk. We want to talk. Come in the bed, honey. Di rain drop something nice on di rooftop. I miss all a dis, yuh see. Why you looking at me like that? You can't be behaving like that, you know, honey. You talk over the thing, just leave it as it is now. Yes, and let us move on now. Why you behaving? You just taking it and drawing it all over the place for us to in argument all the time. Honey, a nuh argument mi a look wid yuh, honey, but mi upset same way. Same way like how yuh can leggo things and yuh want mi leggo things. Yuh understand? Why yuh can't just leggo things wid Errol too? Eh? If that's what you're going to talk about, Errol, nuh bother wid it. Mi nuh waan hear nothing about Errol inna mi ears hole. Mi just come. Gi mi likkle peace inna mi ears hole. If it a Errol yuh vex over? Mi seh if it's Errol yuh vex over. Yes, mi wife, is Errol mi vex over. Why yuh vex over Errol? Because yuh name out too much sittn yuh bring fi Pastor Rose and di whole community, but mi bwoy, mi nuh see him get nothing inna it. Wah mek yuh still have up Errol inna yuh heart? Honey, di reason why mi still have up Errol, because both of us life and Errol life could be better. Imagine we send Errol to college, and Errol have di last year in college, and Errol go find friend and smoke and mek dem kick him out. Eh? So tell mi, we blow up all a those money. So yuh nuh expect seh mi fi feel bad bout it? So yuh nuh expect seh mi feel bad too, honey, but I let it go. Remember seh yuh get pregnant inna school too and yuh get kick out too, yuh know. So what yuh trying to say? And yuh mother did upset wid yuh also and she let it go. And now di two a unu a peas inna pot. So why yuh can't mek Errol be yuh peas inna pot too? Because, listen to me, I am giving him tough love. And that is what is wrong with these parents nowadays. When pickney do nothing, as dem do nothing wrong, and dem see dem, dem and dem a bestie, mi nah go do it. Mi haffi mek him know seh him do something wrong. I understand, honey, but not even di grandpickney dem yuh bring something come gi. Not even dem yet, mi nuh see yuh pack out nothing out a yuh suitcase and seh a fi di grandkids dem. Because But yet still yuh can tek up laptop and go gi Pastor Rose weh have how much lock up inna office. Why yuh nuh gi di grandpickney dem di laptop weh dem can use fi do dem school work? Give them which laptop? Okay, so I bring the laptop for Pastor Rose. The grandkids dem, I give them that. You know what they're going to do with it? Mash it up because dem a grandpickney nuh care nothing. Stop right there. Stop right there. Petra is not that type a mother weh yuh a go give dem something and dem wreck it. Yuh must change yuh ways, man. I didn't say Petra going to let them wreck it. Yuh know what I see? Yuh using Errol fat fry dem pickney deh, and a dat mi see. Yuh use Errol fat fry dem pickney deh. A dat mi see yuh doing. Honey, don't say that. Yuh nuh bring nothing fi Errol. Yuh nuh bring nothing fi Errol two pickney dem, and yuh nuh bring nothing fi Errol woman Petra. But yet still yuh can gi Pastor Rose and yuh can gi dis a woman yah, yuh can gi dat deh church sister deh dis. And yuh have everything number by name inna suitcase. But nothing, nothing fi Errol family. Yuh think that is right? Did you ask me what I bring for the grandkids? Yuh don't carry anything. I don't carry anything. I carry US dollars for them. Because mi know seh dem woulda want the money more than what mi carry. Not even a pack a sweetie? Nothing? Come on, man. So, all right. If I go a foreign, if a mi did have the chance like weh yuh have, when I go there, I shop till I drop fi dem. Eh? 6 months yuh stay over there, and yuh nuh consider not even a brief? Honey, I said I bring money for them. What more you want me to do? Mi go over there go work? You don't see me is a old woman. But yuh go over there go shop till yuh drop though. Look, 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 look how yuh look. What? I look nice for you? I look nice for you, baby. So tell me something. Yuh nuh see everybody gone foreign and look good, so what, mi nuh fi look good? Mi fi come yah come like a seh mi a just down so mi go? Eh? Yuh think is bottom gut mi go? I go to foreign, so I have to come back look like a foreigner. Calm down, all right. Honey, I see that you're very upset about everything. So yuh can't tek off dat off a yuh hand and something? Time hot out yah, yuh know, honey. No, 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 no. Tek off dat offa yuh head too now. No, what? Honey, I don't feel like I want to take them off as yet. Let them stay. Why I should take it off? Alright, honey. Alright, it's your thing dem, right? Why you bothering me? Everything is a problem to you. I must take off this, I must take off that. I want to keep on my gloves. I know I'm in Jamaica. So what if I keep on? They're mine. Why you telling me to take them off? I'm not in any argument with you, right? We can live as peaceful as possible. It don't seems like that's what you want, honey. You See, di rain a fall, and I like to get my rest when di rain falling. So go and wash up yuhself, honey. Go and wash up myself? So, this bed is who fi bed? A nuh fi mi and yuh bed this. Honey, but yuh a come from airport and yuh sweat up yuhself. Even mi shoulda hold a bath too, but a bare before I come meet yuh and yuh sweat up and look pon di hot sitting dem, and a so yuh a go go a yuh bed, honey? Yes, honey, because it's fi mi and yuh bed. Tomorrow mi can bathe myself. Mi not going to bathe. Mi don't feel like mi want to bathe. Honey, a 6 month mi nuh see yuh fah, yuh nuh expect seh mi a go want likkle. That's the reason why you must take it, because it smell like foreign. Honey, where you going already? You're going to bed already and we don't talk. You know, honey, I am thinking about what you're saying. I think I should let Errol go out of my heart. He made the mistake already, and I think I need to let it go, 'cause I'm not getting any younger and I can pass off anytime. That's what I'm talking about. Let him go. So yuh want mi to mek him come over? When? When? No, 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 no. Tonight? No, no. I want to spend the rest of the night with my honey. So di first thing a morning then? The first thing in the morning. And I will find something in the suitcase. If I really didn't buy anything for him, but you know what? I can give him some money for him to go and do what he wants to do. All right, that will make you feel better. Even that is a start, honey. At least yuh changing. I'm trying. I don't like to see when you're sad, honey, and you quarrel too much and you draw out the quarrel, and mi nuh like it. So anything for us to have peace in the house, I'll do it for you. Alright, honey, I don't want to quarrel anymore. So you're not going to bathe fi truth? I don't think so, not tonight. So give me a kiss now before you go to bed. You can't give me a kiss? Honey, tomorrow we talk about that. No, remember the word of God seh we mustn't go to bed with we heart inna anger, you know. Jeremiah, I warning you, you know. Mi nah go no bed with no anger inna no heart. But if I let go everything. So why you don't wanna kiss your wife? Honey, because you don't bathe, honey. You're always a stush man, but you must can give me a chup so we can go to bed in peace and love. I love you. So tell mi seh yuh love mi too now. Honey, I love you too. Oh, Lord. Errol, Errol, yuh tell mi, man. Oh, yuh walk so fast, man. Dem a sleep. Because dem a sleep, yuh nuh tek time wid mi, man. Memba seh mi a woman, yuh know. Weh yuh a gwaan so fah, man? Dem a sleep, we waan hurry up and do weh we a do and come out a dis. Memba seh mi a woman, yuh a rush mi too much, bredda. Yuh a rush mi too much. And mek sure when we go in deh, everything we a tek, yuh know, we nah lef nothing at all, yuh know. Mi hear yuh, man. Mi hear yuh from a long time. Okay. And try look out a yuh eye too. Alright. Mi a go look inna di bedroom and see if Mama and dem a sleep, yuh hear? Go inna di cabinet and see if anything in deh weh we can tek. Alright. Let mi tek out my list first. This is all a weh mi want. Yes. Only dem a sleep. That's good. So we bingo, man. A wah inna dat? Spray. Spray. Spray some fi mi. Spray some. Smell expensive, yuh know. Smell nice. Take your time, take your time, take your time. Alright, man. Everything we want, yuh know, honey. Yeah. We nah left back nothing, yuh know. Yuh know, she seh, "Yes, so dem left di suitcase." Like dem know seh we a come deh today. Alright. Right. Yeah, di shoes dem must get my fit, yuh know, honey. Try on it. No, thick. Yes, honey. A your size. Thick. See, mi have a bag here fi put in. Cornmeal. Watch your salt. Rice. All that. Honey, but yuh nuh shoulda bring a bigger bag, man. Because yuh nuh know how fi pack it. Soup. Oats. Milk. Where milk? Honey, see Papa share inna a long time. Put it in bag, put it in bag. Dem too damn greedy. We haffi do it fast, yuh know, we nuh want dem. Relax yuhself now, mi a tick off di sitten dem weh mi did write down. Oil. What's that? Ketchup. Bread. All dat yuh nuh tek too. See, yuh want this, yuh can use this blow. Yuh can blow up mi hair. Put here so. Put, yuh nuh know fi pack it back. Put here so. Honey, mi a go look again. Alright. Hold on. Watch out. Laptop. How mi a go set this? Di baby can't get di laptop. Dat never did deh pon it. Watch out. Spray and Fabulosos. We do it, honey, mek we do it fast now. Weh yuh want we do? We get, yeah, we tek di whole suitcase. Yuh want tek di whole suitcase? Yuh can't manage it. What in deh? Weh yuh mean, why yuh try? Mi granny, this a pants ya must can't fit yuh. Watch ya. So much toothpaste. Yuh know how long we nuh use toothpaste, honey? Put it inna di bag. We nuh haffi use salt again, we brush di teeth, honey. And dat mi a seh too. But this a look nice, it a look like a your fit. Try on it, try on it. Honey, I wonder if a mi she bring this for. It look like a your, try on it, try on it. Oh, God. Watch it. A so much, oh, yeah. Honey, look here. Big old gold chain dat, yuh know, it can't fit mi. What yuh mean if it can't fit yuh? Check. Check. Yuh sure, Russell? It look like a di other way yuh fi put it. Yuh stupid, eh? I'm so sorry. Yo, when yuh wear this, everybody done think seh yuh rich. Mi can't hook it up. Watch out, yuh stupid. What? Honey, this, turn round, turn round, let mi see how di pants look pon yuh. What? A yuh honey, this look too flashy, honey. This a nuh fi mi, man. Mi nuh like flashy things. A better yuh tek it. Give mi mi one. Yuh tek it, honey. Tek off back it pants. Tek off back. How yuh did pin it? How this look pon mi, honey, honey? Honey. Shh. Can't mek too much noise in here. How this look pon mi? It fit yuh, it fit yuh. Get on. Watch out. What a wicked man. Come here. Jesus Christ, this a big pack, yeah? Yuh know long mi nuh see a pack like this, honey? A must a we she carry this, dem a cup here for. Yuh feel seh a we? Look like we carry lily bag. When mi a go pon di road, honey, yuh can give mi likkle tea now. Mighty God. Look here. All this a expensive lotion, yeah. Jesus Christ, shea butter, honey. This good fi skin, yuh know. And then true, yuh have the exit. And look how mi dry. Use out the skin, eh? Skin dry, honey. Yuh don't even know. Yes. Yuh don't know fi pack bag, yuh know. All dem a cup ya, we can't drink out a dem a morning time. Honey, dem fast asleep, yuh know, honey. Yuh nuh know what dem go along back clock a strike. Oh, God. Nuh bother tek out it. This put in, all if we nuh know how. This put in ya so. This put everything in it. This put everything in it, baby. Mi a want another nice shirt, yuh see mi? Foreign shirt. Yuh nuh see no dress in deh fi mi? Yuh nuh see no clothes in deh fi mi too? Yes, honey, mi see something ya so. Vicks. Yuh want this a? Yuh want this a fi rub pon yuh all di, yuh know. Yuh nuh see seh it deh pon di rack? Sitting dat, honey. All if a old woman sitting a foreign clothes and mi want it. See it deh, di colour look nice. It look good. When yuh pregnant mi again, mi can wear it. Honey, check dem out. Check dem ya thing ya, honey. Yeah, one likkle lamp yah fi when light gone. Yes. A battery lamp, yuh know, honey. We will buy di battery come put inna di back. Honey, set dem up now. Go check again because cyaan mek dem come ketch wi, yuh know. I wonder how long wi, I wonder how long wi deh. Dis haffi go hold inna mi hand. Mi nuh waan forget yuh shoes, yuh know, but mi nuh have no more bag fi hold anything. But a nuh nuff sitten left back inna it. Yo. Honey. Samson, yes. Look weh mi find. Mi find Q-tip and one likkle bit a Dettol, honey. Yuh can use dis wipe up. Babes, di bag cyaan, di bag cyaan hold no more, man. Yuh mean, honey? Yuh haffi find something, man. See if yuh find one bag somewhere so wi can tuck up yah and carry di rest. Hurry up, baby. Di bag heavy, man. Di bag heavy. Mi haffi carry back dis. Yuh cyaan find no bag? Mi nuh find no bag, honey. So yuh sure inna di kitchen dem nuh have bag hitch up nowhere in deh? Honey, tek time, mi nice. Alright. But if yuh find nothing, honey. Yuh nuh know wah fi do. Alright, tell yuh wah. Stay yah so, mek mi go see if mi find no bag. Hurry up, hurry up. Tek out di more sitten put pon di table. Babes, dem nuh have one bag right yah so. Yuh know seh yuh nuh have no sense. See one bag yah. Oh, yuh stupid. See one nice likkle shirt yah too, honey. Put it in like so. Put it in there so. Dis scrape out everything outta di suitcase. Dis grab up everything. Grab up it. Grab up it, push in yah so now. Dis grab dem up. Mi nuh waan know wah dem. Everything can use. Dis a underpant yah. Honey, mi a go check again, yuh know. Alright, no problem. Some woman a carry lock, stock and barrel from foreign. Mi hot inna dat something yah, yuh know. Him try hurry up and come back. Honey. Yes. Look wah mi find. Jesus Christ, honey, yuh see how dat woman deh wicked? So weh wi a go put all a dem something yah? Wi haffi find somewhere put dem. Hurry up, honey. Di bag ram. Yuh nuh see how di bag dem ram? Tek yuh time, tek yuh time, honey, tek yuh time, tek yuh time, man. Alright. Babes, di bag. Yuh haffi go carry it inna yuh hand because mi nuh see weh wi can, see deh, dem too heavy. Come, mek mi a carry some a dem go put down somewhere out deh so now. Mek mi carry some a dem yah and come back. Hurry up and come back. Yuh sure? Yuh nuh see seh it look like wi a go need another bag? Or dis alright? Yuh hurry up and come back. Yeah, yeah, yeah. Honey, dog, dog. Honey, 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 carry dem deh out deh so now. Honey, mi go look, mi go look. Yes. Honey, hurry up. Yuh dog dem a mek noise. Honey. Yes. Just lef dem out deh so and come fi dem yah fast now. Come fi dem yah. Tek yuh time wid mi now. Honey, everything yuh want. Honey, hurry up, man. Yuh nuh know seh mi have to put on mi something. Wi can sell dem inna town. Tek time. Dog a mek noise, honey. Dem a go wake up, yuh know. Honey. Yes. So wi a go, yuh know, yuh know, just so one laptop yah, honey. Hurry up, hurry up, honey, go look. Honey. Honey, it look like Papa a get up. Look like Papa a get up. So, come, gwaan, gwaan outside. A Ethic alongside Sister Petra. The journey might long, but fi yuh mi wait. Through it bear your disgrace and humiliate. Nuff give up on Christ, to dem losing faith. Mi stand firm and just a cruising straight. When the trumpet sound, mi be the first at the gate. With the lantern light, sweet home, celebrate. Goodbye world, no more trouble, no pain. Inject mi, Lord, straight in my vein. Tingle the fire in me, Lord Jesus. Tingle the fire in my heart and soul. Holy Ghost, Holy Ghost, take over. Give me a new heart and make over. Hey, tingle the fire in me, Lord Jesus. Tingle the fire in my heart and soul. Holy Ghost, Holy Ghost, take over. Give me a new heart and make over. Yeah. What it profit a man fi gain di world and lose him soul? No repentance in di grave, a just run through your bone. Mi a praise my Lord and a use my tone. Oh Lord, you are worthy to be praised. Mi nah give up, 'cause mi know di journey soon over. Mi stand firm fi mi Lord like any soldier. Michael and Gabriel take charge right now. Clear di path and di way fi mi Lord right now. Tingle